Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Halo abang, abang lagi di mana? Lagi di rumah ini. Emang kenapa, Neng? Bisa ke rumah sekarang nggak, Bang? Gimana ya? Badan abang lagi pada pegel-pegel ini. Habis mukulin maling tadi. Maling apaan, Bang? Maling sempak, Neng. Jadi abang nggak bisa ke rumah sekarang? Nggak bisa, Neng. Malam minggu aja ya. Bagaimana? Ya, padahal aku di rumah sendirian loh. Nggak ada siapa-siapa. OTW. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, cepet amat Bang sampainya. Iya ini Neng, abang udah minum jamu kuat tadi. Ya udah masuk Bang. Neng, mendingan kita nonton drama Jepang ayo Neng. Emang ada Bang film drama Jepang? Lah ada Neng, yang seru mak, yang judulnya Aku dan Ibu Tiriku. Emang ada Bang? Ada Neng. Hah, baru tahu aku Bang. Lah, kok gelap ini? Mati lampu ya Neng? Iya Bang, tokennya habis. Lagi dibeli sama bokap. Wah, pas banget ini kesempatan gue buat grepe-grepein. Ih, abang ngapain? Ini Neng, lagi senam bibir. Ih, abang ngapain? Lagi push up nih Neng, biar badan abang tambah sehat.